Nai tongnai takhuk tei bukhuk song, ang tini phai sopaijak Basaibari amchaio. Mo NH8 lahar no nugwi mankha na ani bwskango kwbangma oro IMWU, Indigenous Motor Worker Union ni kwbangma lukurok borok tini lahar bwskango bwchaui lahar kasulaijak. Tangwi lahar kasumani kisa swngwi nailaigana. Tangwi norok tini o lahar no kasuna nangkha? Tini je chini Biswajit babu, chini IMWU ni secretary, bo langma chomani gari pherjagoi, aboni bagwi chwng tini lahar kasukha. Je bini je phernai, bono ebe kora saja rinani bagwi chwng, aboni bagwi chwng oro tini lama kasugo pal khai. A phernai ki romjak khuda bo? O phernai romjakha, abono chwng tebo, bono tebo phasi order rithu chwng, abswk wngbo naio. O sango je chi OC sir je sai tongma khwnama to bono to already thika hinwi khwnao ya kwnwi je pherjaknai chini takhuk Biswajit. Eke bono already romkha hinwi khwnao. Hwnkhe tabuk bwtwi, tini jora twi bwtwi, bo ki jail o de na boro tong? Sir song to sao bo jail o hinwi, chwng tabuk posto kaham khe maya kho, bo jail o da na yokjak da na bwtwi bo chwng tabuk kaham khe sai maya kho. Aboni bagwi chwng tabuk je chini sir bai chwng tei waisa kok salainai, bono thik da romkha na bwtwi wngkha, chwng abono nainai wngya hwnkhe chwng teibo wngo lahar kasunai chwng je wngya sak. Mare malai khe norok OC sir bai ma malai kha, Champur PS ni OC bai ma malai kha. Chwng tini ni to malai ya. Miyarok o sangrogo. Bwskang khai malai kha, sir no sungmani sao chwng arrest khai kha, kha khai kha, kha khaiya chwng nukya, sibu bosto saka arrest khai kha hinwi. Chwng abo je busuk je sotto chwng abo saimaya. O kerong no twi dabo bono bwswk kotor, bwswk kwrak majra rok rikha abo tamsa. Bo to sao chwng abono kwrak majra rinai, busuk jotoi kwrak majra rino chwng saimaya, chwng teibo kwrak majra naio bono je rinani bagwi. Chwng ro romkha ro romya, chwng abo kaham khe saimaya. Je bo sao je romkha, hwnkhe chwng abo to ondho biswaso chwng nukya kho. Je bo sama bai simi chwng aswk biswas thana khai chwng tei waisa wngo khai todonto khai ma nainai bono. Ang tangwi swng kha khe naidi kwbangma chini borok rok mo hai kheno pherya kheno kwbangma kisa phunukna bagwi rombo kintu ulo rogo hwnkhe yakar homa rok nugo ta. Hwnkhe norok tini oro ki laharo kasulaimani mo khe biyang biyang ni gari malkhung rok no norok kasu? Chwng tini je malkhung je kasumani je chini Khowai district ni simi chwng gari kasu tei Kamalpur ba Ambasa, Koilasor, Kumarghat abo bus hwnkhe chwng yakharo. Hwnkhe bwswk jora tongnai norok tini oro? Chwng tini 6ta to 6ta porjonto tongnai. No, hwnkhe nini sinimung khe rwgadi. Ang wngkha IMW ni Central Body ni Vice President Poilen Debbarma. Hwnkhe chini wngo Indigenous Motor Worker Union. Aboni hoite chwng chini Biswajit Babu je thwimani hoite chwng tabuk lahar kasujak. Hwnkhe tam saklainai nwng chini Tiprasa lukurokno? Chini Tiprasa lukurokno je chini Biswajit thwimani bisingo ang sao chini kungbara rok sisa baidi wngo baidi tamo hwnkhe din sal phaikha hwnkhe tamo hwnkhe chwng khe pherjak mangda thwinai. O swkang bo wngo thangkha bike thok gana hinwi wngo mansi o Hatimara ni chini wngo Khumpui Debbarma, bono bo butharai akhonwi kwlang thangkha, aboni kunu ekta suraha maya, kunu maya, kunu bono ekta saja bo riya, kosta bo ya, chwng ahai khe da thwinai. Tei bo abo hai khe wngo khai akhonwi chwng ekdom kwrak majra bernan bagwi chwng chini je sir chwngno chwng wngo, bono ekdom soi soi kwrak khai wngo majra ridi, erpore chwng lahar kasumani, jodi aswk ya wngya hwnkhe chwng teibo kasunai. Okay. Hamo mo thaini bumung? Mo thaini bumung wngkha Basaibari.